Esto es Personalidad, lo cual es un micro abierto en el que la gente se puede apuntar para presentar sus cosas. Solemos tener también un invitado. Vamos a escuchar muchas poéticas muy diferentes y esperemos que os lo paséis muy bien. Y ya está, podemos empezar. Mis hijos me traen flores de plástico, de José Hierro. Os enseñé muy pocas cosas. Se hacen proyectos, se imagina, se sueña. La realidad es diferente. Pocas cosas. Os enseñé a adorar el mar, a sentir la alegría de ver vivir a un animal minúsculo, a interpretar las palabras del viento, a conocer los árboles, no por sus frutos, sino por sus hojas y por su rumor, a respetar a los que dejan su soledad en unos versos, unos colores, unas notas, a tantas otras formas de locura admirables, a los que se equivocan con el alma. Os enseñé también a odiar, a la crueldad, a la avaricia, a lo que es falso y feo, a las flores de plástico. Febrero llueve sobre el cementerio. Es una tarde de domingo, gris. Es todo. Hemos venido a enterrar a la criatura, tierna y absurda, un ser que tal vez soñaría con la inmortalidad. Trazaba rayas sobre una plancha de metal, la mordía con ácidos, así evocaba sus demonios, daba fe de su vida, escribía sus sueños, humildemente dejó pasar unos días, sin fuego transcurrieron, un pobre ser que ya descansa, no dejó un hueco irreemplazable. En el mundo quebró su muerte la perfección universal, muy pocos lo advirtieron, recordarán algunos, de tarde en tarde y sin dolor que ya no existe. Los menos que la lloran la olvidarán también. Al fin quedó enterrada su carne. Ha vuelto a deshacerse. Correrá el agua subterránea que la acompaña. Se deshará con gozo inútil en las cosas, sin dar siquiera un poco de carmín, de aroma o balanceo de alguna flor de estío. Una flor verdadera, no de plástico, fea, como aquellas que odiábamos, hijos míos. Aquí me dejan bajo tierra. Es una tarde de febrero. Todo es negro cuando se van. Y mudo. Se ha extinguido esa música gris que antes sonaba. También el tiempo se ha borrado. Y su sufrimiento. De mi cuerpo. Ya el sufrimiento y el tiempo van deshaciendo poco a poco lo que fue. Y tuvo fe y desánimo, fantasía y amor. Qué pequeño es ahora, a esta distancia absoluta, el afán diario. Qué pequeño lo grande aquello. Qué pequeñas las iras ante los hombres y sus actos. Qué pequeños los hombres y qué necio aquel errar buscando la verdad. Como si hubiese una verdad tan solo. Como si una verdad fuera bastante. Tarde se aprende lo sencillo. Lo sabréis cuando un río de espanto se desboque y arrastre vuestra luz y la sepulte sin remedio. Pensé algún día que quien vive solo un instante nunca puede morir. Quizá quise decir que solo aquel que muere un instante sabe lo nada que es vivir. Mas nadie ha muerto nunca, sino definitivamente. Y entonces las palabras no tienen labios que las formen. Tarde se aprende lo sencillo. Tarde se encuentra la hermosura. No aquella de los ojos mortales, la del mundo. No puedo hacer que lo entendáis. Necesario sería que ahora estuvieseis aquí abajo y vieseis a vuestros hijos llegar entre las tumbas, bajo la lluvia, dejar su perfume y su presencia, en las tibias, alegres, inmortales, más hermosas en vuestras manos que las del bosque, flores de plástico. Muchas gracias. Pero la siguiente poeta es lírica. Fóllame mirándome a los ojos, los mismos que guardan en su fondo una tristeza que no puede abarcarse. Pero venga, agárrame bien del pecho y no hablo de metáforas que describan su rotura, ni de la presión que siento fuerte cada vez que me sumo a la desesperación más árida. No, estoy hablando de mis tetas, pero olvida toda esta ordinariez.
Olvida que he olvidado yo la poesía, que me he desangrado todo el amor propio y que te estoy pidiendo, o más bien rogando, que me mires. Que te excites, que me desconozcas, que me utilices, que viertas tu frustración en un cuerpo inerte y venga, que te corras y finjas que te importas y me he corrido yo. Que no percibas la dejadez que me inunda, que me inunde de superficialidad tu semen y me llene toda la carencia de amor que sufro. Que no creas que he perdido la fe. Que no veas que por dentro estoy rompiéndome aquí, en mitad de esta mierda insustancial que estamos llamando sexo. Que me folles mirándome a los ojos, te he dicho, porque hace unas horas estallaban en llanto y hace unos años que no vibran en el alma de nadie. Que me emborraches y hagas como que me escuchas cuando te hablo de heridas abiertas y traumas ridículos. Que parezca que me estás mirando, a mí, hasta el fondo. Que me metas a presión la indiferencia hasta tocar cada uno de mis fondos y me toques. Me agarres el pelo y yo asuma la ingenuidad de una niña que se conforma con las migajas porque no cree merecer más que eso. Que me quites la ropa con ansiedad y aspereza, mujer objeto, mujer pañuelo, mujer invisible, que te excites encontrando en mi piel esa identidad anónima. Porque como tú, ya han pasado muchos. Les he abierto la inmensidad de mi cama y mis sueños han desmerecido de la forma más venenosa las sábanas y el contacto. Han dormido conmigo. Cada uno ha cumplido la función de tapar una grieta. Han creído abrazarme. Y a eso le he llamado yo libertad. Polvos mediocres, torpeza emocional, incompatibilidades absurdas, autoengaño, mendigar cariño. Algunos, es cierto, que también creyeron quererme. Y una vez situados en el centro de una ternura inextinguible, empuñaron el cuchillo hasta dejarme sin sangre. Pero aún así, no me gusta culparles, pues soy yo la que se vende barato. Y ya sé que viene a continuación de esto. Para ti ha sido insuperable porque encuentras el éxtasis en lo banal y me llamas mujer irresistible y me pides que te la chupe. Y lo haré, por supuesto, aunque esté cansada y triste. Luego me acariciarás la espalda como queriendo decirme que también tienes un lado sensible. Serán apenas instantes, algo ilusorio. Te dormirás, ajeno a todo el ruido y el espacio que me ocupa. Pero debo conformarme. Supongo que te gusta la oscuridad de estas entrañas, que te pone mi máscara de chica dura y dominante y sensual y fiera y furia y fuego en la cama. Y resulta que, en realidad, no soy más que aquella chica complaciente que escucha tus miserias esperando, aún sin confesarlo, que algún día preguntes con sinceridad cómo me siento. Cómo vivo, qué recuerdo, qué espero del futuro, qué agradezco en el presente, qué quiero y a quién quise, por qué escribo y quién me duele todavía. Pero no vuelves a llamar. Me quedo a solas de nuevo con la magnitud de un dolor que ya ni puede cuantificarse. La crudeza de esa insignificancia que he supuesto para ti, porque aunque quizá tú tampoco me gustaras tanto, yo solo quería que alguien, por una vez, me mirase de verdad. Que alguien me buscara en el pasado al que digo que he sobrevivido, que me encontrara en aquello que callo, que me rescatara del peso que supone que se te enquiste el hueco en todas las partes del alma. Que me hiciese reír por nimiedades cuando la pérdida me impide respirar. Y eso no ocurre. Me follas mirándome a los ojos, es cierto. Pero mientras veo yo en los tuyos todo el amor inexistente, ese amor que desde siempre, a mí, se me ha negado. Bueno, pues ahora voy a recitar la segunda parte. La verdad es que tengo que reconocer que me daba vergüenza recitar esta parte porque, bueno, creo que es un poema con el que muchas personas pueden sentirse identificadas, pero que aún así cuesta como sacar a la luz, expresar y reconocer. Pero en fin, ahí está, ya está hecho. Ahora voy a recitar la segunda parte, que es desde otra perspectiva, que también he sentido. Fóllame mirándome a los ojos, como si hubiésemos extinguido el sonido ambiente y no hubiera en el mundo más que nuestras pupilas. Fóllame con la integridad al descubierto y el miedo recubriendo todo, pero contigo arriba, o debajo o contra la pared, pero libre. Libertad es que aceptes tu pena para que al mirarme a mí no necesites modificar nada. La fragilidad que expongo es directamente proporcional a lo inaccesible que me muestro a veces.
Por eso fóllame como queriendo acariciar la nada, haciendo de los rincones deshabitados praderas con rosas rojas y procurando que las espinas nos sangren sobre nuestros cuerpos. Y olvidando que hubo un día en el que tú y que yo nos consumimos ante nuestros propios vacíos. El amor es la capacidad para inundar el hueco. El eco de la aridez y la angustia abriéndose paso. El sexo es piel y sudor y contacto y a veces orgasmo que no dicen nada de la tristeza que guardas por dentro. El sexo es seguro si proteges tu alma. Como si el alma no renaciese a cada segundo. ¿Cuánto tememos sentir? A mí, si me tocas, que sea honestamente sin importar el frío. Que el calor sea distancia entre dos existencias juntas. Que me pongas contra los miedos y entonces me quieras tan cerca y tan fuerte que no pueda volver hacia atrás. Fóllame mirándome a los ojos, te he dicho, porque hace unas horas estallaban en llanto y esta vez sí quiero que vibren en el alma de alguien. Esta vez si vibro será porque lo siento y no podré arrepentirme. Esta vez estoy temblando y no es dejadez o duda o apatía o que quiera que me alejes del drama que han supuesto los instantes. No. Ahora que me tienes desnuda de suposiciones y apariencia, el placer es otro. El placer tiene nombre de niña asustada y sabe abrazo y entonces a mujer intensa y pasión real. Y volvemos a confiar en esto que nace. No tengo ni idea de qué vendrá a continuación. No sé qué me has hecho, pero te aseguro que lo has hecho. El futuro es incerteza y me importa poco. Éxtasis no es banalidad y no defino la magia que fluye sola. Vuelvo a casa sonriendo y la crudeza de la insignificancia que podría haber supuesto para ti se diluye a cuentagotas. Fóllame mirándome a los ojos porque me he cansado de solo follar. Los pretéritos que me trajeron hasta aquí colisionan en tu mundo. Ya no voy a disculparme por mostrarme frágil porque ya está. Ya estás dentro y no duele, no excede a nada, no me resulta incómodo ni quiero acabar cuanto antes. No quiero acabar, no sé si esto es empezar y me da igual porque he dejado de pensar y me he permitido sentir. El arte es permitir la belleza y la belleza es aprender a mirar. Así que fóllame, pero mírame a mí. Que el amor nos desnude de superficie y ya no necesitemos encontrarnos en nadie que no sepa ni quiera quedarse a detener el momento. Que la carencia de intensidad no sea el motor y que nuestras tristezas se abracen conjuntamente. Que después de tanta herida evitable, ahora sí ocurramos a la vez. Me follas mirándome a los ojos. Es cierto, y esta vez no hay peros. Porque mientras veo yo en los tuyos todo el amor que me faltó una vida y que existe ahora. Así que, simplemente, quedémonos. ¿De qué sirve la luz si a nadie ilumina? Las estrellas han de tener ojos que las vean, han de guiar las linternas, dibujar las luciérnagas lanzas de amores en las noches. Si eres bello, luce tu belleza. No tengas miedo, gusano, que verán tus alas las flores y las hadas. Si eres listo, espabila a los otros en las playas. Siendo tu don la inteligencia, instruye a las masas en cortapisas. Si eres niño, no tengas prisa, aprende, crece y juega, que tu brillo es el que más alegra. Recita versos, escribe cuentos, inventa novelas, siendo tú poeta. Transmite tu luz a las palabras, que es más rápida que el viento. Serás oscuro, para que solas hablen. Recorrerán el mundo en un santiamén. Todos brillamos un poco, iluminemos la escena, para que no nos engañen las tinieblas. Cada sol con su planeta. Este es un poco más corto y se llama Ciudad. Ciudad sinuosa de avenidas, de callejuelas estrechas, de olor a McDonald's, de historias secretas. Ciudad que los ángeles no visitan sin espadas, por el hollín de las alas y la luz de las farolas. Ciudad de orines, de soledades, hojaldre de vidas apiladas por bloques, sarta de mentiras de televisor, hastío de noticias que no lo son. Lugares prohibidos para viejos, donde se pierden los niños, horizonte de ladrillos, paraje hostil de deseos. Ciudad donde habitan los miedos y no se respira más que humo negro.
y sigue. He plantado 255.500 colillas y algún árbol. No tengo constancia de que alguno haya arraigado. He sembrado 12.775 botellas de cola de varios tamaños, vacías, con tapa, 12.775 tapones para los patos. Me he envuelto 74.460 veces en bolsas de plástico, empeñada en llevármelo todo a mi cuarto. 52 cumpleaños en platos, vasos, cucharas para la tarta, papas, olivas, cacahuetes, suma y sigue. Por 12 comensales, 2.184 objetos encerrados en 52 bolsas perfumadas. Ninguna de estas cosas está en mi mano. ¿Dónde estará lo que tiro? No tengo tupper para el almuerzo. Por último, tengo 8 años. Siempre me he sentido con 16 años. No del todo adulta, algo dependiente, yendo de la mano. Han pasado los años, llegué a los 50. Ahora las hormonas se han desatado. Será por su ausencia. El caso es que a los 16 los he superado. Ahora tengo 8 y he recordado cuál era mi esencia que había olvidado. Y lo que no encaja mando a hacer puñetas. Y lo que me llena me abre fronteras. Tengo 8 años y voy para 4, donde las estacas todavía están frescas. Salvar elefantes de sus cadenas. Y voy a dar paso a la siguiente poeta, que me está mirando con rostro serio, intentando disimular la sonrisilla. Y es Uma. Hago una cosa que se llama reflexía, que es reflexión a través de la poesía, y también hago tiempo ahora mismo porque estoy buscando la reflexía. Porque voy a cambiar lo que tenía pensado, que me encanta. Por cierto, yo quiero salir en Poemasería. Y bueno, ahora os quiero hablar de una amiga, de una antigua amiga, que ahora se ha convertido en conocida, y que intento no coincidir mucho con ella. La queja. La queja que maneja. La queja. Cómo brilla la pendeja. Entra en todos los lugares, reinando en tertulias y bares. La queja se dispersa de boca a oreja. A nadie indiferente deja. ¿Que no sabes qué decir? Ahí está la queja. Recurrente, sea nueva o añeja. Si te faltan argumentos, siempre tienes los lamentos, esperpentos, tormentos. O si no, ironía, sinsentido, sarcasmo, chascarrillo, victimismo, despotismo, tantas vueltas para llegar a lo mismo. La queja. ¿Cómo estimula la almeja? ¿Sí? La almeja. ¿No te gusta la rima? Pues escribe una queja. Es que es muy socorrida la queja. Y ahora os quiero contar bueno, esto me lo ha contado una vieja amiga esto va de amiga. Bendita. Esto es un relato autobiográfico. Y bueno, es una antigua amiga de todos nosotras y nosotros que me ha pedido que os lo lea. Se titula Naturalmente harta. Un día reluciente,
Pachamama decidió hacer turismo, despertar su pereza y activar su organismo. ¿Qué haces, naturaleza? ¿Se te ha ido la cabeza?, le exclamaba condescendiente el sol. Quiero ir a conocer mundo, respondió rauda. Pero si el mundo eres tú, insensata, es como si un pez quisiera ser patata. Continuaba Lorenzo, ardiendo en prejuicios. Que no, que he visto un crucero en un catálogo de viajes y juntando unas cuantas hojas, tendré para el pasaje. A ver si se le quita la idea cuando vea cómo está la tierra de fea, pensaba el astro rey desde la comodidad de su trono. Natura, que todo lo cura y todo lo observa desde la altura, seguía decidida a emprender su aventura. Así que preparó la maleta, aunque no sabía cuál era su meta. Y después de pensar qué llevaba, se planteó a quién. ¿Aviso para que venga conmigo a primavera? No, que esa no se entera. Empezará con todas sus dudas, si no. Y además posiblemente esté con alergia. ¿Invito a invierno? Es frío, distante, a la vez que elegante. Uf. Aunque entre que elige modelito y lo que tarda en empaquetar su maleta, se me puede pasar una era. ¿Y verano? Sí, siempre me llevé bien con verano. La pega es que con lo fiestero que es, igual se nos va de las manos. Cachis, se me olvidaba el rollete que tiene con primavera. Y yo paso de entrar en esas esferas. ¿Y otoño? Puede que me contagie su depresión. Mejor no le doy ocasión. Dale, voy a viajar sola, que es lo que más mola. Bien, no puedo olvidarme de escribir a los ríos, se repetía mentalmente. Tremendo desvarío, Natura, gritaba el también conocido por Helios. ¿Por qué no dejas las cosas como están? Recalcó el llamado Inti por los aztecas, aportando gravedad a su voz. Y llamar a los océanos, no les dé por desbordarse al no verme. Que no. Que me cojo unas vacaciones, en un todo incluido. Ya lo he decidido. Total, si nadie se va a enterar de que me he ido, les doy oxígeno y se lo fuman. Les doy agua y le meten azúcar. Les doy alimento y lo enferman. Les doy viento y lo acusan de locura. Esta humanidad es una tortura. Que me voy, que se las arreglen solos, que perforen su piel y no la mía, que exploten sus entrañas y que sigan con sus patrañas. ¿Sabes qué, astro rey? Voy a empezar a cobrar por caminar sobre mí. Sí, como hacen los de los peajes. Eso ha sido uno de mis fallos, darlo todito regalado. ¿Y de qué me ha servido? ¿Acaso celebran mi generosidad? ¿Qué va? En todo caso se quejan sin necesidad. ¿Escucho alguna vez algún agradecimiento? Por el contrario, me llenan todita de cemento. ¿Y los que se empeñan en venderme? ¿Cuándo les he dado yo permiso para construir tanta casa y tanto piso? Y a los que me ponen frontera, que la tierra no pertenece a nadie, que no se enteran, que las líneas imaginarias que configuran los países son invenciones de absurdos seres grises. Y la bandera, qué mal gusto y qué disgusto.
Qué manía con identificarse, agruparse, aglutinarse, encasillarse. Es que no van a despertarse. Bueno, en lo que espabiláis, me tomo unas vacaciones. Así que olvidaros del aire que respiráis, del suelo sobre el que pisáis o del mar en el que nadáis. Que yo me voy y ahí sus quedáis. Al terminar de escucharla, el sol se quedó helado. Quiero consumir publicidad, que me entre por los ojos, por los poros de la piel. Quiero que me persuadan a comprarme de todo. Quiero que me vendan el cielo entero en cuotas a pagar. Quiero un coche de alta gama, un chalet, un televisor de plasma, un teléfono de los más inteligentes que haya en el mercado. Quiero Netflix, Spotify, Tinder y YouTube también. Quiero más y más publicidad. Quiero cerrar los ojos y soñar que estoy comprando en un centro comercial. Quiero vuelos baratos a cualquier lugar. Agregar a mi carro de compras digital cosas que nunca voy a necesitar y se ocupan mucho espacio, arrojarlas al mar, que para eso está. Quiero regalarte un perfume de los más caros para poderte conquistar. Invitarte a viajar a países exóticos de los que nunca escuché nombrar y sin salir del hotel por nuestra seguridad, emborracharnos en el jacuzzi bebiendo champán. Quiero comprar hasta perder el juicio, emborracharme y enamorarme de las superofertas de Navidad, hacer que se derrita mi tarjeta de crédito de tanto comprar, para sentirme un Superman, el macho alfa de la era digital. Quiero soñar que formo parte de la historia de la humanidad, pidiendo comida a domicilio a un chico que me la trae en bici, esbozando una enorme y gigantesca sonrisa de complicidad. Quiero estar a la moda consumiendo esa bebida gaseosa de marca multinacional. Quiero el cielo, la tierra, las montañas y el mar, ir al cine a ver películas de Hollywood que me hagan soñar con una vida ideal. Quiero que me vendan esa realidad, que me entre por el subconsciente. Quiero fútbol, quiero goles, quiero cerveza sin parar. Quiero una máquina para marcar mis abdominales sin tener que levantar el culo del sofá. Quiero ir de vacaciones al espacio, hacerme un selfie con la madre tierra de fondo brillando en su azul soledad. Y si me da el punto, también quiero viajar a la India para descubrir mi lado espiritual, navegar el río Ganges, encontrar la armonía en las montañas de Nepal, sacar miles de fotos para subir a Instagram para revalorizar mi imagen personal. Quiero ir de safari al África para cazar algún animal. También quiero saltar en parapente, que me digan que soy inteligente, joven, atractivo, moderno, ejemplar. Quiero hacer turismo y que las ciudades estén diseñadas para complacer mi comodidad, los caprichos de mi ego, mi insaciable sed de inmortalidad. Somos los dueños de la tierra. Conquistamos a las bestias, manipulamos al clima y pronto gobernaremos la galaxia. Qué bonito es vivir sabiendo que todo se puede comprar. Quiero que me inyecten por vena una sobredosis de publicidad. Quiero un chute motivacional para que mi dinero tenga una buena finalidad. Porque comprando nunca estuvo tan fácil alcanzar la felicidad. Porque consumir como un loco, como una bestia salvaje, me hace sentir a alguien muy, pero muy especial. Gracias. Está prohibido cuestionar lo establecido, no lo toques. Lo dicen en las cenas familiares y también lo dicen por televisión. La historia no perdona la desobediencia. Mira lo que le pasó a las brujas, a los científicos, a los comediantes que se burlaron del poder por demás. Silencio, niño, si no el coco te comerá. Porque está prohibido cuestionar lo establecido, aunque tus argumentos tengan veracidad. Está prohibido señalar al culpable cuando éste goza de mucha fama y popularidad.
Está prohibido ser más listo que el promedio general. Cállate, niño. No, dice, ¿qué es eso de andar despertando conciencias? Todo está bien como está. No te salgas de la Matrix, ven a ver la tele para consumir, No te salgas de la Matrix. Ven a ver la tele para conocer la única verdad. El mundo marcha muy bien y tú haciéndote loco nos quieres hacer abrir los ojos. Aprende de los demás. No le saques la lengua a las buenas costumbres. Todo está bien como está. ¿No ves lo bien que se vive en el mundo de los clones siendo uno más? ¿No te cansas de tantas reivindicaciones? Deja ya de cantarnos tus canciones. Si quieres ser libre, fuera de este lugar. Súbete a la máquina del tiempo y regresa a la década del 60 para oler las flores del campo, que yo, mientras tanto, prefiero quedarme a oler y a respirar el humo de las fábricas de la gran ciudad, mientras me como una hamburguesa en uno de esos lugares ultra conocidos, porque cuestionar lo establecido tiene un precio que no estoy dispuesta a pagar. ¿Qué van a decir mamá y papá si su hijo es un forajido que cuestiona la historia oficial? ¿Qué van a decir los vecinos? ¿Que te hizo mal ver tan seguido V de Vendetta? Salirte del guión de la trama familiar es algo que no se puede tolerar. Es mejor que te vayas al destierro como Ovidio, o que te encierres en tu habitación a masticar tranquilamente tu inconformismo. Y cuando se te pase, que no se te dé por pensar en idealismos. Puedes ser tú mismo sin molestarnos a los demás. Con el tiempo te harás viejo, gruñón y conservador, ya los verás. Eso te lo aseguro porque tengo vasta experiencia. No me colmes la paciencia, nada va a cambiar, acéptalo. No sé si necesitas un psicólogo, un exorcista o un exterminador. Si en la familia siempre hubo alguien normal, siempre he sido yo. Que tengo 2 carreras, un máster, una novia oficial, un perro, un hámster, zapatillas Nike, matrícula de honor y una bicicleta de montañas, mientras tú, en tu cabeza, solo tienes telarañas. Si hasta se comenta que no te bañas, también se comenta que solo comes verduras. No seas cabeza dura, no cuestiones los placeres del ciudadano medio. Cómete esa hamburguesa con ketchup y conservantes, que en el cielo no hay vacantes para gente como tú. Hablas un idioma muy diferente al mío, con conceptos pasados de moda. Eso de hablar de decrecimiento, ecofeminismo, desarrollo sostenible, no se entiende. Peínate un poco, cómprate ropa clara. Suaviza tu discurso. Si quieres recibir nuestro amor, eso de cuestionar nuestra forma de vivir en sociedad, de eso nada de nada. Muchas gracias. Este es el único poema que he hecho de amor de mi nueva era, o sea, de mi nueva etapa poética. Así que, pues lo siento por el azúcar y no está basado en hechos reales. O sea, no está basado en mi experiencia, así que... Ábreme con cuidado, como si fuera la carta que Emily escribió a Susan un viernes de junio por la tarde. Ábreme con cuidado, como si dentro crecieran pétalos marchitos, suspiros vanos y un mundo ancho con personas pequeñitas de sentimientos llanos. Ábreme con cuidado, como si no hubiera otra cosa en la que pensar, y esa cosa fueras tú. Tú y yo, cogidas de la mano, olvidando el temor que da el futuro, añorando la inocencia del pasado, queriendo querer sin normas, sin escondernos en el jardín donde Alejandra plantó lilas poseídas por ella misma. Ábreme con cuidado, como si yo fuera Margarita vestida y satisfecha de rocío, y tú el sol que mira desde arriba. Cuán agachada estará mi cabeza cuando el reloj marque las 2 en punto. Ábreme con cuidado, como si no fuera nadie, como si nadie pudiera mirarme, como si existiera la mínima posibilidad de vivir siendo lo que no soy. Ábreme con cuidado, como si en mi pecho estuviera escrito el sino de cualquier mujer, la espera ambigua de una noche que no quiero que llegue, la perversión de cortar mis trenzas, pintar mis uñas, vestir de nácar y sonreír después.
ábreme con cuidado. La fragilidad de Eros hace mella en mí, y este volcán de fuerza reprimido ruega que vuelvas a mirarme. Dios me hizo así. No fui yo sola. Gracias. Este es complejo, ¿vale? O sea, ya lo digo. Y se lo dedico a... Siempre digo lo mismo, pero es que cada vez tengo más poetas preferidas en mi lista, entonces siempre le dedico un poema a las personas que me marcan. Y como ya mi ex, pues ya me da igual, pues ahora va para ellas, porque son con las que duermo todas las noches. Y este va para Olga Orozco. Parpadea la voz del sol y canta la diosa desconocida que juega a esconderse entre los utensilios de la cocina. La mañana no hace ruido apenas. Serpentea el negro cuerpo desde la cara hasta la cola. Tantea el alimento sobre cuenco de metal y despierta la servidumbre con gemido y aplauso por estómago vacío. Pequeña equilibrista sobre mármol blanco y cuerda de tender, busca el fantasma de viento y nostalgia, muestra dentadura tajante y cabellera erizada y atraviesa el umbral del juego inconfesable por los escombros de la noche. Anhelado ovillo en saco agrietado de pulgas, antena sobre tejado de zinc que nunca ha visto la luz, que asiente y se siente, guardiana en la morada de los insectos y ratones. Alma nerviosa, delatada, cuando rompe la noche como el frasco de pastillas, como canicas de cristal sobre cajas de arena mojada y tintineos de raspas y espinas, atragantadas por densas bolas de pelo. Tu cuerpo ya no alcanza a subir al armario, tus uñas garfios afilados clavándose desde dentro, tu lengua ni esfuerzos hace por absorber agua y alimento. Tus piernas ya no caminan a dos patas para asemejarse al yo. Tu descanso grita desde la orilla y el cascabel entona un requiem desafinado. Déjame tu sonrisa, Berenice. Así la vida será menos muerte. Gracias. Voy a presentaros y voy a dejaros con Vagamundo. Sanietan sai, sai, sanietan sai. Zaindari handi da izlariertain. Belarri txiki, belarri txiki, erdipurdiko entzule, betiko lelo ilune, betiko lelo ilune. Intruso, cobarde, insignificante, maldito trozo de carne, acomodado en bandeja de plástico, alma atrapada de carne. La humanidad no da crédito. Subvencionado poema de zoológico come cacahuetes en internet. ¿Qué será lo próximo? Cuando no haya un mañana, cuando la nada quede cerca, cuando nos devore la montaña, brotará la hierba más allá de la verja. Lejana sensación de vida, mirar hacia el final de las cosas,
tataranietos pintando con tiza alegres dibujos en la losa. ¿Cuántas vidas nos quedan? Simulacros de corazón vacío a pie de pantalla. 2 corazones y medio no dan para mucho. Vaya, la muerte de un píxel para el tráfico. Y nadie se extraña. Nadie se echa de menos ya. ¿Y a dónde? ¿Y a dónde vas? ¿A dónde vas, alma de jarrón quebrado? Cántaro derramado, sin ir a ningún lado, escarchadas las botas, cae sobre el acantilado. Un pie delante y otro detrás, y en medio de los dos nos casamos, en contra de la voluntad. Dentro del televisor hace un frío que pela. No hay cabida para el rumor de la hoguera. La vida no puede dormir. La calle no tiene salida. Todos tienen algo que decir. Viuda de silencio, ya no las riega. De imaginar imágenes quedó ciega. Ay, angelito. ¿Qué demonios pasa? ¿Por qué es más interesante la conversación de un ancla que a ti te habla desde el fondo del agua? Y tú me lo cuentas con calma y ya nada más importa, salvo la ventana abierta, tuerta de tormenta mirando al mar, esperando a que vuelvas a marchar. A 500 kilómetros me tomas el aliento, tan dentro del planeta que el universo entero deja de girar. O es que quizá se mueve tan lento que no se puede fotografiar el momento en el que sonríe. Ve a descansar, cielo, que es que se te hace tarde. Sucumbe naranja, vístete verde. Ve a dormir, solete, que es que esto no va sobre ti. Más quisiera, pues tan grato es escribirte, tan encabritado escribirte a ti. Oh, terrosa, peinando la quimera. Bravo, bravo. Va por ti, chiquillo. Veo la vida en tus manos. Oigo tus pasos enamorados. Aleteo de lechuza, ratonera sin descanso. El día que marches, entenderemos la dicha. Noche dulce y amarga, cuando el telón caiga y se lleve en tu calma. Oh, mirilla en la puerta, un corazón de oro, 2 ojos de plata, 3 patas de gallo, de bronce la cachava. Callado, golpea el suelo, ruge en silencio la lava. Un corazón de fuego, 2 ojos de agua. Nos esperas casi al final del camino, y aún así vienes y te sientas, solo para contemplarnos. He aquí tus amigas y amigos. Paras un rato, pues para querernos, y sin querer, nos enseñas a amar. Por un rato largo, por un rato eterno. Hermano de cuaderno,
lanza rota contra el cielo, escudo del Averno. En esta nuestra lucha no hay cabida para la sangre. El silencio no se escucha, la poesía no se derrama. La procesión va por dentro. Perro blanco a los pies de la cama, garza negra guardiana del templo. Llueve. Joder que llueve. Llueve sobre cielo nublado. Pero aquí estamos, compañera. Contemple, dejando atrás la bandera. Pasito a pasito, sobre fuego cruzado. Locos de amor. Tuertos de la risa. Olvidaremos las llaves y el calzado. Me enamora que no tengas prisa cuando me sujetas tan fuerte de la mano. Me quito el sombrero ante mi amigo. Nunca dos palabras tuvieron tanto sentido como tanto nos sueles decir. Y yo te digo, te quiero. Te quiero. Que se llama Alguna vez seré capaz de encontrar el amor. ¡Bravo el mono! No, la siguiente canción es un poco más larga y precisamente trata sobre... Gracias por aplaudir el esfuerzo. Bueno, quería cantar una canción, precisamente porque estoy harto de las canciones de amor, y se llama Cosas que duelen mucho más que el amor, y dice así: veo a muchos cantantes que están sufriendo por amor, pero yo creo que hay otras cosas que causan mucho más dolor. Cuando estás haciendo caca, se te acaba el papel. Cuando te das con un mueble en el dedo meñique del pie. Cuando vas a la nevera y no hay nada de comer. Cuando te levantas pensando que es un fin, pero estás al lunes. Cosas que duelen mucho más que el amor. Cosas que de verdad te rompen el corazón. Cosas que sufres, cosas que lloras, cosas que pasan y no las perdonas. Cosas que duelen mucho más que el amor. Oh yeah. Cuando el profe te suspende con un 4,9. Cuando vas a ir a la playa y luego resulta que llueve. Cuando te salpica aceite al hacer un huevo frito. Cuando ves una paella que le han echado chorizo. Cuando un cocinero extranjero, americano, sube una foto de una paella y pone hoy toca paella española, y tú dices, es un desgracio. Hay un huevo frito ahí. ¿Qué haces? Por eso digo que hay cosas que duelen mucho más que el amor. Cosas que de verdad te rompen el corazón. Cosas que sufres, cosas que lloras, cosas que pasan y no las perdonas. Cosas que duelen mucho más que el amor. Wow, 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 wow. Periodos de exámenes. Wow, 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 wow. Mi madre hablando en inglés. Dejarte el móvil al salir de casa. Que estés a dieta y no puedas
quieras comer grasa, que tu amigo esté en línea y no te conteste el WhatsApp. Cosas que duelen mucho más que el amor, todos juntos. Cosas que duelen mucho más que el amor, más fuerte. Cosas que duelen mucho más que el amor. Cosas que duelen mucho más. Ah, se me ha fallado. Quería agradecer a, bueno, los de personalidad, aquí han montado, no había venido nunca y está muy chulo, así que agradezco a la gente que monta este tipo de tinglados que molan mucho, a todos los artistas maravillosos, increíbles que habéis venido aquí, al público también, un poco menos maravilloso, no, también, a la gente que habéis salido con lluvia, que aquí parece que en Valencia caen dos gotas y enseguida la gente se arreplega. Yo creo que es un poco por el flashback de la Riguá, creo que lo tenemos como interiorizado y es como ¡no! Pero bueno, quería cantar una canción dedicada a todos vosotros que habéis venido aquí, se llama Espero que os vaya bien. Es nada. Gracias. Nadie me lo dice, siempre digo yo espero que os vaya bien, nadie me dice, a ti también, no. Bueno, es... A ti también. Gracias, es agradable que la gente me lo diga también. Y no me vaya llorando después. Espero que os vaya bien, que no se os pegue la tortilla en la sartén, que alcancéis todos vuestros sueños y no tengáis que aguantar en el bus llantos de niños pequeños. Deseo que vuestra vida la bendigan muchos gatos y muchos perros, y espero que os encontréis por el suelo un billete de 500. Quiero que después de un día de mierda llegue vuestro crush a casa y os haga unas croquetas, porque espero que os vaya bien, que nos volvamos a ver, que encontréis esa camisa que perdisteis hace un mes, que os regalen una sonrisa y os inviten a una pizza, que salga todo fetén. Espero que os vaya bien, espero que os vaya bien, espero que vuestros proyectos os vayan geniales y que tengáis muchos días libres para sobaros los genitales. También espero que el ordenador y el móvil os vayan bien y que no se os vaya a tomar por culo el internet. Deseo que tengáis muchos días de sol y que si hay lluvia os pille en casa con la mantita, viendo una peli, comiendo patatas fritas mientras alguien os hace la cucharita. Quiero que en una noche loca os encontréis a un unicornio que lance purpurina y defeque amor y os cague en la puta boca. Espero que os vaya bien, que nos volvamos a ver, que encontréis esa camisa que perdisteis hace un mes, que os regalen una sonrisa y os inviten a una pizza, que salga todo fetén. Espero que os vaya bien, espero que os vaya bien. Solo de guitarra. Espero que os vaya bien, que nos volvamos a ver, que todos los que os fastidien caigan por un terraplén, que os vayáis mucho de viajes y que os den un buen masaje, que salga todo fetén. Espero que os vaya bien,
Espero que os vaya bien. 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 Que sigáis siendo unas magníficas personas. Pero a esos que no han venido hoy a personalidad, a esos que les jodan. Gracias. Cuéntame que llegará un día que dejaré de contar los días para descontar kilómetros. Cuéntame que me sentiré una diosa todos los días de mi vida, aunque solo sea durante un segundo. Cuéntame que me sentiré una diosa un segundo, aunque solo sea una simple humana que subsiste con lo opuesto. Cuéntame que hay una pizarra. Cuéntame que hay una pizarra en la última puerta del pasillo de mi casa, donde hay escrito un recordatorio, que es el recuerdo de un temblor en la pierna, el día que empezó algo tan bonito como las cosas que quiero que empieces a contarme. Cuéntame que la vida es dura pero puede ser amena. Cuéntame que el tiempo pasa a mi favor. Cuéntame que el tiempo pasa a nuestro favor. Cuéntame que el tiempo es una ilusión. Cuéntame que el tiempo se puede parar, por favor. Cuéntame que un día te molestaste en buscar la osa mayor. Cuéntame que esa noche te acordaste de mí, ¿o no? Me da igual, pero cuéntame que disfrutaste mirando un cielo estrellado. Cuéntame que voy a ser capaz de sentir paz a mi lado. Recuérdame lo fuerte que fui cuando me quité la manta de octubre, cuando me desprendí de todas las manos vacías que un día acariciaron mi vientre, cuando otras me acariciaron en diciembre, me quitaron el miedo a la falta de calor y aumentaron el mismo a la incertidumbre, de forma casi permanente. Bendito solo de guitarra de Gilmour en Comfortably Numb, bendita paz, benditos pelos de punta. Ahora me siento una diosa. Cuéntame que me vas a seguir abrazando cuando cambien la música. Jura, promete todo lo que puedas darme, pero si no, no me hables, no me mientas, no me engañes, no me regales flores, no me regales más flores. Sabes que voy a dejar que marchiten, sabes que no me importan. Y es que no te das cuenta de que yo solo quiero que me toques sin remordimientos. Solo pido que me toquen unas manos, sin expectativas. Cuéntame como una de tus 7 maravillas y me sentiré como una flor viva en medio de Pripyat. Este que voy a recitar ahora, lo recité, precisamente me acuerdo, que fue el primer poema que recité la primera vez que estuve aquí. Y creo que esa es una de las razones por las que me ha producido tantas emociones. Es un poema que escribí que me llevó mucho tiempo escribir y muchas emociones acumuladas. Entonces, pues, ahí va. Dejaré una luz encendida, dice Tom Walker. Lo siento, y no estoy pidiendo perdón, dice Loreto. Quiero sentir mi luz, digo yo, en una habitación oscura sin salida respirando incoherencia por un puto tubo. Sleeping with Silence afirma en uno de sus éxitos que en un mundo donde todo está hecho para romperse, solo quiero que sepas quién soy. Pero tengo en el otro hombro a Halsey, diciendo que sé que te mueres por conocerme, pero que tan pronto como me conozcas desearás no haberlo hecho nunca. Estoy hecha de huesos y órganos que se multiplican por uno que se ha despedazado tantas veces que tiene complejo de mina. Pero yo sí que quiero que me conozcas. Quiero demostrar que no somos en vano porque bebemos vino para las heridas. Tengo un alma y está cargada de momentos que con cada respiración se apropian de segundos, creando instantes que nos recuerdan que sangramos porque estamos vivos. Lo siento. Y me estoy pidiendo perdón, porque ahora reniego de toda risa que no quite el habla, reniego de todo abrazo que no reconstruya. Ahora me siento, me río y me abrazo. Y no, Prince.
No soy la mujer más bonita del mundo, pero voy a ser la musa del mío. La musa porque quiero mirarme sintiendo ganas de pintarme y más ganas de quererme a mí que a cualquiera que venga con un par de pétalos de rosas blancas a taparme las cicatrices para luego dejarlos pudrir. Que si vienes, sea con las manos vacías, porque reniego del amor pensado a largo plazo y acepto a cualquier corazón que quiera vivir conmigo un presente continuo. Y por eso vengo cargando con una penitencia. Bésame los versos, tócame las estrofas y siénteme como el primer poema mejor recitado ante ignorantes que solo ven poesía en rimas. Quiero fumarme un cigarro mirándote, sabiendo que me quieres por lo que tú ves y no por lo que todos miran. Quiero hacer un trío con una cerveza, un bar y contigo. Y es que me sigo tropezando en los giros cada vez que bailo, pero sigo queriendo bailar. Y también me he tropezado una y otra vez en piedras con forma de corazón, pero sigo pensando que te puedo llegar a querer. Y aunque sepa que la mayoría me vais a decir que no es cierto, vengo a romper una lanza y a deciros que en el amor siempre se gana, porque he aprendido a quererme más cada vez que creía que me había hundido. Suelo saludar desde el cielo con una birra en la mano derecha y me siguen etiquetando como la loca que piensa que los precipicios y el amor tienen más en común que la vida y el palpitar de un corazón. Lamento no ser mujer de lógicas aplastantes y preferir aplastar lógicas con metáforas. Tengo todo lo que necesito para sentir con la felicidad y me basta con haber sufrido. Mis ojos han leído 1000 veces a Neruda hablando del desamor, porque los poemas de amor propio ya me los escribo yo. Soy, aunque a veces no esté, dice Loreto. Feliz, creo, me quiero. Te hizo cubrir tus versos con un seudónimo, al no llevar sombrero, pero sí sangre de poeta. Oxidó las manillas de tu casa, atrancó sus puertas y ventanas, y el tiempo anclado en ella es ahora sinónimo de costumbre. Abarató los costes de la moda y el artificio que consumes. Asesinó a un niño en China, en la India, en una caja de costuras. Te ancló al sofá cada tarde. Cosió tus ojos al brillo electrónico. Te inculcó el miedo a la periferia. Te enlazó a un hombre de paja y mano de hierro, corazón de oro y plata y lágrima en cada palabra proyectada. No os mováis, ¿vale? Por si no es peligroso. Cuidado con la cerveza. Sí. Ha sido tu pasado de angustia, es tu presente de pena, es tu barrera de futuro, es tu lánguida sonrisa conformista. Es tu propia isla naufragio, tu tiempo de tejer y destejer, tu espera sin expectativas, tu mito de Sísifo, tu musitar ininteligible. Soltad la cuerda. La esclavitud es un hilo de ceniza
y carbón. Inflamable como los ojos del odio, como los yugos de plomo y diamantes, frágil como las alas de mármol, inquietante como el miedo a lo desconocido. La libertad es un impulso de oro, un vuelo mesurado de Ícaro, una inundación en pleamar de un barco pirata, una expansión del grito que descubre, agrieta y alienta el mundo. Muchas gracias. Un retorno cotidiano. Abro la puerta de casa y veo a un hombre consumiendo monóxido de carbono y alquitrán, depositando la ceniza en un baño de óxido, en un miedo esclavo de su discreción y prudencia. El terciopelo de su rostro es ahora áspero y gris, y su aura de humo negro ha ampliado su conquista. A su lado, una mujer recostada sobre un colchón de tinta seca. Lo humedece de vez en cuando con lágrimas engullidas, tratando de incrementar la concentración de serotonina en su sistema límbico. Ambos contemplan a menudo el mismo océano virtual para ignorar su incendio, en el que se aferran ascuas astilladas, tratando de salvarse, de dejar algún mueble sin calcinar. Contemplo la escena este domingo de gota fría y sudor helado. Sabía a lo que volvía, a ser un Sísifo que coge fuerzas antes de reiniciar el ascenso. He vuelto de costas distantes. He vuelto de costas distantes y laurisilvas inexpugnables, de playas obsidianas y luto marino, de balcones inflamables y volcanes tibios. He vuelto de un aljibe oculto entre los azulejos de un patio, de escuchar voces bañadas en sal, de ascender y descender entre piedras de 3 religiones. He vuelto con el corazón casi volcado y el amor en tela de juicio. Me encierro en mi cuarto a practicar la autofagia y ofrecerme a la carcoma, a estimular la dispersión de la memoria, a dividir entre las yemas y el lagrimal, a viajar hasta mi propia isla, a dudar del tiempo en que tejía vacíos. Quizás he vuelto con demasiada carga y deberé dejar este megalito para continuar el ascenso como un nómada que aprende a librarse de la desdicha. Muchas gracias. Bueno, hablando de la embriaguez, voy a empezar con este que se titula Hijo de Hartz. Despierto embriagado, porque esta noche estabas a mi lado. Notaba el roce de tu mejilla contra la mía y ese dulce placer que es escuchar tu voz susurrándome. Te dejo un mensaje esculpido en la pared de piedra. No vayas a buscarme, no deseas ver el monstruo en el que me he convertido. Mi corazón es y será siempre tuyo, pero esta condena es asunto mío. No todos son poemas pastelosos. Este se titula Dr. Beckman. Si mi talento es proporcional a mi alcoholismo, terminaré en la cuneta más alta que puedas imaginar. Fundo los espejos para luego beberlos. Tengo un gemelo perdido que luce a muerte. Su color favorito es el blanco, manchado de sangre. Refugiado del caos en una sala de torturas. Amor en mal estado, como meter la lengua en una herida abierta. Este apenas tiene un par de días, no tiene ni título ni nada, pero me apetecía mucho soltarlo hoy. Mirada sostenida, sin contenido, la piel lustrada por exceso de caricias. La macabra bailarina del desamor dibuja florituras en el aire. El ogro de la soledad se le une. Sus movimientos se van acompasando. Todos advierten lo peligroso que soy para ti, mientras mis demonios me piden salir bajo la lluvia y liarme a hostias. Qué acogedor puede ser el montículo de mierda en el que nos criaron.
Las señales que dejo en las calles te conducen a un edificio abandonado. Allí me encuentras, descalzo y con el revólver cargado. Te apunto al corazón y una lágrima resbala por tu mejilla. Me meto la pipa en la boca en el último segundo. Aprieto el gatillo y mi demonio se desploma, seco. Lo que sea necesario por protegerte de mí mismo. Te cojo de la mano y contemplamos el fin del mundo.